Ei Asari Purnima dinot bekkan hoda hobar agedi Tothagoto Sommok Sombuddhor uddesye hajar hajar bondona. Ar sorgiyo sroddheyo Roksa Wangsa Bhanter uddesyeyo hajar hajar bondona. Te iyot uposthit amar bhikkhu songho loge sromon, tarareyo hajar hajar bondona. Te iyot jidukko doj bab-bei ma-bon thubeyo, tomareyo sorman loge juju. Te icche dinno do ami je bekkune hobor pei, Buddhist calendar-ot ei Asari Purnima dinno olode ektal important. Prithibit jedokkani Buddhist state age ba country age, ei jaganit je local holiday ijebe government-e declare de, thik todrup amar Chakma Autonomous District Council-o amare ecche dinno chuti di, ei Asari Purnima dinno jahate dole dale ami pali pari, te senette. Te ei Asari Purnima dinno guruttopurnogan olode Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddho jokke te dhyan sadhona gurinei gyan lab peye, sei poredi tar pottom dhommo desona dede tar paccho sijjore ei Asari Purnima dinot. Je jaganot te dhormo desona diye, siyen olode Sarnath, bortomane Uttor Pradeshot sei jagan. Sigun tar paccho prothom sijjo, sigun olode Dhamma Chakra Provartana desona dede ei dinno. Te ei loge Bhogoban Buddho te aro jidukkani monasteries elo, Buddhist monasteries, orthat Buddho mondir, sei mondiranit jidukko nahi bhikkhu songho thedak, sei bhikkhu songhore te instruction dede olode ei Asari Purnima dinnot borsa baj guribatte 3 majotte. Te hono jone hoito question guri paro, bile bhikkhu songhoi hittei 3 majottei borsa baj goron ei Asari Purnima dinnot. Ami ekka very shortly hoi dongor. Iyen olode sei somoyot bhikkhu songhoi tara pinde soron guri guri hedak. Te pinde soron gotte Bhogoban Buddho ite dekkede bhikkhu songhoi do onek hosto pan. Jorot biji biji tara pinde soron gotte indi undi jade, dogon ole indokke joro dinot bijol podedi adi jade, ajar han bhantegune, dogon ole adi jade jade puk jug, uro jeinei muri jan. Ei somosto jinissani Bhogoban Buddho deinei dei, te bhikkhu songhore hoyede, te tumi ei dokke guri pinde soron no gurinei tumi jar hiyongotte theinei thei 3 mas song tumi dhyan sadhona gotta, orthat borsa baj dorana ja hiyongotte. Thik sen dokke gurinei te instruction dede. Te thik todrup ecche dinnot jedokkani mondir age, ei mondiranit nijor nijor hiyongot bhante dagi tara borsa baj 3 majotte dhoribak. Te iyot ei Santi Biharot amar sroddheyo bhante dagiyo ecchettun dhurinei tara borsa baj dhoribak. Te iyot senotte mui committee torobottun je ekkan hoda hobar sangotte olode, sroddheyo sorgiyo Roksa Bongso Bhante jokke elo, te ekka gai gai te elo. Te tare ami ekka hom horoje palei pacchi. Hono problem no elo sekke. Tare siyong habade ba porichalona gotte. Te ekkene hi oye, te sorgiyo oi janar pore amar ei sroddheyo bhante dagi ekkene ei hiyonganot tara je ekka number so bacchon, orthat ei bojor tara bhante tinjon, te se loge sromon tinjon borsa baj guribak, te senottei amar ekka horochan bari jeyegoi. Te mui toma bekkuno idu hojoli gurim, sroddhaban bap-bei ma-bon. Amar jehetu ikkine bhante sromon ei Santi Biharot bari jeyon, horochan jehetu bari jeye, te senottei je jendokke guri pare, bhante dagi borsa bajo somoyot, ei 3 mas song, je jendokke guri pare, ami bhante dagire porichalona guribar chesta guribong. Dogan ole bhante dagi di ekka ekku osuk oi paron, te siyot bhante dagi hindokke guri agon, te bile tara daru hi lager, ei somosto jinissani hobor pebatte je jokke tangore tumi mondirot enei bhante dagi loi je jogajog ragele ektal punyo obo bilinei mui asa gorong. Te hoda to tanile lamba sugro obo, bek tanibatte no jem. Te ei loge di ekkan hoda aro toma bekkuno idu no honei thei no parongor, sen olode tomar amar bekkunor hujir jonok, senotte mui sei diyen jinis hobatte jangor. Ek olode je hono mondir salade ekko committee ba trust ba society ba association lage. Thik todrup amar ei Santi Biharot do Santi Bihar Society gurinei amar society age, te sibe Mizoram government-o under-e register oye. Te ei society bo do prai hoyek bojor agedi register oye, hintu ekdom dipang obostai elo. Te ikkine ami jettur pare je ham guribar chesta guri lagi agi. Te ami hi gocchi, ei Santi Bihar Society boi ami ikkine 12A aro 80G registration gocchi. Te 12A 80G je hono society ba je hono trust-e jodi no gore de oi, tar mane settoman hamot noi je. Ei 12A 80G registration gorar karonan olode ektal guruttopurno. Hindokke guruttopurno 12A? 12A bo olode je hono society ba trust-e jodi 12A registration gore de oi, government-o idu, hi oi, Ekkan mondir salade do hajar hajar lakh lakh crore crore tenga account-ot joma di pore. Te joma dile hi oi, sen government-e hobor pai. Te hobor pele hi oi, sekkene tax loi government-e. Te 12 registration ami je gocchi, ekkene amar jedukko tenga thedak sak, ami mane prai 90% tax free obo. Ami tax di no ebong. Jedok tenga amar transaction odo sadi ki account-ot. Te iyen ekkan je birat suhobor. Te ei loge aro 80G-o register oye. Te 80G olode hono ekko donor-e judi ei Santi Viharot ikkine 50 lakh, 1 crore tenga te dan do, sei donor boi government-o idu te 50% tax free pebo. Mane te jidukko tenga donate dibo sibenor 50% map pebode, hajana. Te iyeno ekkan je ektal huji hobor tomar amar bekkunottei. Ekke Santi Vihar Society-e 12A and 80G registration mane te gocche. Te senottei jara dan dibe taratteo ektal mane gom, government-o idu tax mane map peba. Te ei loge aro ekkan olode amar bortoman CM sir Nirupam. Te jokkene NCST member elo, sokkene amare hobor janeye de, hoboran olode idokke, tare nahi bile Bangalore-tun The Art of Living gurinei ekko organization age. Se The Art of Living founder bo olode, tumi hoito tare TV-t je dekko obol, sibe olode Sri Sri Ravi Shankar. Te olode founder, tarar head office olode je Bangalore. Te The Art of Living-or tarar lokko uddesho olode manjore sahajjo gorana. Nana babotte age, tarar free school-o age, je bap mai gorib, tarar po ji lega pora sigei no paron, se dokke po sabayo tara lega sigei don, tara free school sedokke age. Tara nahi Nirupam sir-ore hobor don de sekkene, bile ami toma Mizoramot ham guribar sei. Te se hoboran Nirupam sir-e te ama Santi Vihar Society President sabore te hobor di. Te hobor dinei di te President sabe more GS ijebe hoboran di ekkan letter-ot don tara Bangalore-ottun. Sen mui dole dale study gurinei, dole dale bujinei, te tara loi direct contact-ot ejjong. Te tara loi hoda batta hoinei, tara honde, "Toma Santi Vihar Society loi ami The Art of Living organization-e ek loge ham guribar sei." Te ham olode hintu ki, tomattun proposal eja poribo. Hi ham guriba tumi? Sen gurinei amattun work proposal makkon. Te se work proposal-an ami already submit gocchi tara idu. Te mui je lagatar tara loi contact gottam, gele hileyo mui je phone gocchong. Te ami work proposal dedi olode free computer sigena satro satrire. Te sei computer course siyo je sigibo ekkore free. Te mastoro ami icche moto ittun thoginei siyot mane ragei paribo computer master. Te je satro bo sigibo computer, 3 mas ok, 6 mas ok, mane course onusare ekkore free. Siyen ek pot. Te aro tailoring, ma bonune do bishes gurinei tailoring-o ham goron. Tailoring ami ittun mastor ragei paribong, je mane sigei jane sindokke mastor. Te jara sigibe, siguno bek free. Te tara amare hoyon de, tara bile computer-o sittun bak padebak, padebak mane tara ekkore ani dibekke. Te silai machine-o tara ani dibak. Se mane tara loi amar jogajog sob somoi age, sen gurinei hoyon. Te senotte bishes guri ma bonun, jara tumi senokke magana tailoring ham sigibar so, tumi ama Santi Vihar Society loi jogajog ragiyo. Gelle hinde phone gurinei se ekko Sabari Chaudhary gurinei, se madam te hoyede September-ottun dhuri sombhob oi pare, te gurinei te mane ekkan aja di. Te ei loge aro balokkani ami work proposal dei, jenokke mojora sigena, mojora hinokkori banai, te se mojora banei janei ye sedokke mastor pele ami je se mastoro ragebong, te aro carpentry, te aro jara carpenter sigibar san magana, tara sigi paribak. Te je sige jane, sibereyo ami mastor ijebe ragebong. Se beton je thebo tara. Te tara se betonun di dibe. Hintu jara sigibe, satro gune, tara hintu tenga no ebak, hintu magana sigi paribe. Mastor gune hintu tara tenga pebak. Eno gurinei tara aja don. Te aro onek age, ami work proposal dei, seni judi ole magen, ami Santi Vihar Society circular dibong. Sekkene ami satro satri ba mastor pogibong. Te ei diyen jinis olode mui mone gorong tomar amar bekkunor huji hoda. Asa gorong bekkune je ei hoborani suninei monot je ekka huji jagi utte parapang. Te jei hok, mui bej lamba suguro no tanimar. Ei Asari Purnima dinot Tothagoto Sommok Sombuddhottun mui prarthona gorim, amar bekkunor din din suk barok, santi barok, ayu unnoti ok. Ar amar Buddho dhormogan din din pudi udok. Ei prarthona gurinei mo badi hodagan bujei dilung, bekkunore arekbar juju. Sadhu, sadhu, sadhu.